Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab tau los ntsib nej hnub no thiab. Hnub no no ces kuv xav los coj peb sib tham txog kev cov nyom ntawm tug yus hlub lossis ntawm yus txij yus nkawm uas peb ib txwm sib hlub sib ntseeg siab sib to taub, tab sis thaum peb los nyob ua ke lawm yog vim li cas pheej muaj tej kev cov nyom no rau peb lub neej yom? Thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug peb yeej muaj tej teeb meem no thiab. Twb vim li no ib txhia thiaj li tau sib ncaim uas cia li tsis sib tham lawm. Tiam sis peb cov uas twb tau los nyob ua ke lawm, peb twb xaiv tus uas zoo tshaj plaws, tus uas haum yus lub siab tshaj plaws, tus uas yus ntseeg siab tshaj plaws, tus uas yus tuag tau rau nws, nws tuag tau rau yus. Tab sis thaum peb los nyob ua ke lawm, vim li cas peb pheej muaj cov teeb meem no? Yog li ntawd hnub no kuv xav los muab 35 yam uas peb tus hlub thiab yus tus kheej yeej muaj teeb meem tag li. Tej zaum 35 yam no yuav tsis muaj ib yam raug koj los yeej tau thiab, tiam sis tej zaum koj mloog lawm ces koj yeej paub hais tias qhov twg, qhov uas kuv tus hlub thiab kuv tab tom muaj teeb meem, lossis qhov twg kuv tab tom ua rau kuv tus hlub es nws thiaj li chim rau kuv, lossis yam twg uas nws tab tom pheej ua rau kuv es kuv pheej chim rau nws, es wb pheej chim tag li thiab chim. 35 yam no ces yam thib ib ces yog hais tias dag yog ib yam uas ua rau yus ntseeg tsis tau nws thiab nws ntseeg tsis tau yus. Nws ua yam tod, nws dag hais tias nws mus ua yam pem lawm. Yus ua yam tod los yus dag tias yus mus ua yam nrad lawm. Qhov thib ob yog kev thuam. Thuam txawm yog yam yus ua lossis nws ua zoo los yus yeej tsis pom li. Yus tsuas pom hais tias thuam thiab thuam. Txhua lub sij hawm ces yus tsuas pom thuam phem rau nws nkaus nkaus xwb lossis nws thuam phem rau yus nkaus nkaus xwb. Qhov thib peb, nws zoo dua yus lossis muaj nqis dua yus, nws li nws yog neeg zoo, yog noob zoo, ho yus ces ntawm nws lub ntsiab muag pom yus phem nkaus nkaus xwb yom. Qhov thib plaub yog hais lus twm. Hais lus twm, hais lus ntsws, hais lo lus ntsawv siab yog ib yam mob txog nruab plab nruab plawv, ua rau yus xav pauj rov qab thiab yus tsis xav ua zoo. Txhua txhua yam lus yus xav muab hais phem vim yog yus xav pauj. Yam thib tsib yog kev yws yom. Yog yws no mas yog zoo li ib yam tshuaj uas tshuaj lom nyob rau hauv peb lub neej yom. Yog yus hnub twg los hnov nws yws, hnub twg los hnov nws yws, zoo nkaus li koj los txog tsev ces zoo nkaus li yus lub tsev mas ncho pa lug auv niab uas yus tso pa qhov twg los yeej tso tsis tau. Thaum kawg yus thiaj xum nyob tsis tau rau lub tsev lossis yus xav tawm mus tso pa nraum zoov. Qhov thib rau yog liam txim. Txhua yam khoom pawv lossis khoom ploj nyob rau hauv lub vaj lub tsev, ces nws liam rau yus, liam rau tej me tub me nyuam, liam thiab liam xwb, hais tias tim tus ub tus no xwb, ntawm nws li nws yeej tsis tau ua pawv hlo li. Yam thib xya yog cav ncauj. Txawm nws txhaum lawm los yus yeej hais tsis tau ib los li. Yog koj hais ces nws yeej cav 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 xawb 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 cai los cav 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 kom yeej xwb. Txawm nws txhaum los nws yeej yuav cav kom nws yeej xwb, yeej tsis muaj ib zaug los hais tias kuv txhaum lawm es yuav ua twj ywm. Yim, tsis siv sij hawm rau yus tsev neeg li. Txhua lub sij hawm uas nws muaj tsuas pom tawm mus thiab tawm mus, twb ua rau yus tej me nyuam lossis yus twb yuav luag tsis pom nws, nws tsuas pom qhov tias los pw, ces dhau ntawd tod ces tawm mus lawm xwb. Qhov thib cuaj, saib tsis taus yus tsev neeg, thuam cem yus tej kwv tej muam, thuam yus niam yus txiv, thuam yus pab yus pawg hais tias yus yog pab phem pab tsis zoo. Nws li nws thiaj yog pab zoo pab tsim txiaj. Qhov thib 10, tsis nco txiaj ntsig. Yam uas koj ua yeej tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau nws. Yam lwm tus ua txawm yog me me xwb los nws qhuas ntxhi. Tiam sis yam uas koj ua, txawm koj yuav dab tsi rau nws los nws yeej tsuas muab tej ntawd los tawm tsam yus hais tias yus tsis hlub tsis ua rau nws xwb. Yam thib 11 yog taug xaiv. Muaj ib ob lo lus xwb muab qhia rau lwm tus sab nraud lossis rau tej neeg txheeb ze txhua tus paub tag nrho txog yus lub neej. Yam thib 12 yog khav theeb. Nws khav hais tias nws txawj tshaj yus, nws kawm siab tshaj yus, nws ntse tshaj yus, nws zoo nkauj zoo nraug tshaj yus, thiab nws mas ua tau txhua yam uas yus ua tsis tau, thiab yam nws ua mas thiaj zoo, yam yus ua ces yeej tsis zoo. Yam 13, muab yam qub lossis muab yav tag los hais txhua lub sij hawm, lossis coj los hais thaum lub caij uas yus muaj kev sib cav sib ceg. Tej qub lus uas dhau hli lossis twb dhau ntau lub xyoo lawm los sib cav sib ceg thaum twg tsis muab cov tshiab los tab sis pheej lob cov qub los hais tag li. 14, yog zais siab. Ua dab tsi tsis qhia, tos paub nws ua tag, tos paub ua tiav, tos paub muaj teeb meem tshwm sim lawm yus mam paub xwb. 15, yog muab yus piv rau tus ub tus no, hais tias yus tsis zoo li tus tod, yus tsis zoo tus ped, yus niam yuag zog, yus niam rog zog, yus qig taub dua, yus siab dua, lossis yus ntsej muag laus dua, yus ntsej muag me dua. Muab tej yam uas yus hloov tsis tau coj los piv rau tus ub tus no uas yus lub cev no yeej hloov tsis tau lawm, coj los piv mus piv los li ntawd. 16, tsis caum yus qab, yus ua dab tsi nws tsis txhawb, yus ua dab tsi nws tsis pab. Txhua lub hom phiaj yus ua ces nws tawm tsam. 17, yog xam khib. Nws ua ib yam lawm ces yus yuav tsum ua ib yam thiab. Yog nws ua ob yam lawm ces yus yuav tsum ua ob yam thiab. Nws xav kom yus ua rau nws noj nws haus yug nws, tab sis yog tias nws ua tshaj ib yam lawm ces nws khib heev. Nws tsuas yog cem thiab yws hais tias yus noj nws tes, noj nws tug. 18, muaj ib ob lo lus lossis muaj teeb meem me me los qhia neej qhia tsav, qhia nom qhia tswv, hu tub ceev xwm rau yus. Npav ntxhia twv ntxhia yuav ua phem rau yus. 19, siv nyiaj loj dhau. Yus mus khwv tau los, cov nyiaj yus khwv tau ntawd yus tsis yog coj los yug tsev neeg, tiam sis cov nyiaj yus khwv tau yus rov qab coj los rau yus tus kheej siv tas xwb. 21 yog hais tias mus cuav zos dhau lossis mus tab laj ntau dhau thiab ntev dhau, mus lawm ces mus lawm tsheej hnub, mus lawm tsheej tag hmo tsis rov qab los tsev. 22, tsis ua noj ua haus hauv lub cuab lub yig, tsuas pom hais tias cov hauj lwm no yog koj li, cov hauj lwm no yog kuv li, yam tsis yog kuv li kuv tsis ua, yam koj li xwb koj ua koj. Nws tsis kam pab yus. 23, ntaus me nyuam, cem me nyuam dhau. Tus me nyuam ntawd twb yog yus yug los, tus me nyuam ua txhaum me me xwb mas yus cem tsheej zag qw tsheej suab, tseem muaj tej tawg ncuav rau me nyuam thiab. 24, nws yog ib tug neeg uas khib dhau, txhua yam mas nws tsuas pom yog khib thiab khib xwb, muab yus lo rau tus ub tus no. 25, yog piav txog lub neej yav tag los, lub neej hluas yav tag los, piav txog nws tej qub hluas nkauj, piav txog nws tej qub hluas nraug, tseem nyiag ntshis mus sau ntawv rau nws tej qub hluas, tseem nyiag ntshis tham nws tej qub hluas. 26, sib cav txog thaum twg tsuas hais txog nrauj thiab yuav khiav xwb. 27, nws niam thiab nws txiv, nws tsev neeg tsa nws cai heev dhau. 28, yog nws yog ib tug neeg hais lus ntau dhau, tsis paub hais tias pem ntej pem qab siab li, tsuas paub hais tias hais lawm ces hais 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 xwb, yus cia li pab nws txaj muag tas, yus pab txhawj thaum lub caij nws los hais lus ntawd. 29, tsis muaj lub siab ntev, yog ib ob lo lus xwb npau kiag, ib ob lo lus xwb nthe nqoo lossis nthe hlo. ntsawm rooj ntsawm tog, qw tsheej zag. 30, chim tau dhau. Hais lo lus twg los chim, ib ob lo lus tsis haum siab xwb los chim. Thaum chim tuaj lawm mas chim tsheej hnub, chim tsheej as thiv tsis zoo. Thaum chim tuaj lawm tsuas pom pw thiab yeej tsis pab lossis tsis ua ib yam dej num hauv vaj hauv tsev. 31, nws yog ib tug neeg uas nyiam tso dag dhau lawm. Lub neej hauv vaj hauv tsev no ces muab tso dag tso luag thiab muab ua dog ua dig ua si tag lub neej xwb. 32, txeeb ua tus loj lossis nws xav ua tus thawj nyob rau hauv tsev neeg. Nyob rau hauv lub cuab lub yig mas nws xav kom nws tsev neeg yuav tsum pe hawm nws lossis tiam nws cuag li yog ib tug nom nyob rau hauv lub tsev xwb. Koj hais tsis tau dab tsi li, koj hais lo twg ces phiv nws tag nrho li. 33, yog lim hiam, yog txhua yam xav kom yus ua rau nws noj nws haus xwb. Muaj yam zoo nws muab khaws tseg cia zais hlo tsis pub rau yus, tab sis muaj yam hnyav ces nws kom yus ua ib leeg xwb. 34, nws pom hais tias yus laus dua nws lossis nws hluas dua yus ces nws thiaj txhob txwm muab tej no coj los ua teeb meem rau yus lub neej sib cav sib ceg tas li. Thiab yog 35, yog kev ntseeg, vim nws txoj kev ntseeg thiab yus txoj kev ntseeg tsis zoo ib yam. Nws txoj kev ntseeg txwv yam no, yus txoj kev ntseeg txwv yam tod, tab sis yus saib tsis taus nws txoj kev ntseeg, nws los nws saib tsis taus yus txoj kev ntseeg, thaum kawg thiaj muaj teeb meem. Txawm yog hais tias yam uas kuv hais hnub no muaj ib co yog koj cov teeb meem thiab muaj ib co tsis yog no los thov kom peb sib hlub mus ntev ntev. Thiab yog koj pom hais tias yam no koj yeej muaj ib co nyob rau no lawm, ces koj cia li tso tseg thiab tsis txhob ua ntxiv. Thiab yog hais tias nws yeej tseem ua ntxiv no los yus yog tus uas twb paub lawm ces yus yuav tsum ua siab ntev thiab zam txim. Es thov kom neb txoj kev hlub, neb txoj kev nyob ua ke kom sib hlub li thaum uas neb tseem sib sib ntshaw, thiab zoo li thaum uas neb nyuam qhuav los sib paub, es xav txog hais tias hnub ntawd yus nco nws npaum li cas, nws nco yus npaum li cas. Yog yus muab tej kev zoo coj los hais, ces tej kev uas yus thiab nws tsis sib haum no, yus yeej yuav hnov qab tau, thiab yus yeej yuav tso tseg tau. Ntawm nws los nws thiaj yuav tso tseg tau thiab, es yus lub neej thiaj li yuav kav ntev ntev mus li. Ua tsaug ntau.